Gure, kiban hukum poh panjuri sampai mati. Apalagi salah poh yang roh poh kakon panjuri dah gaji poh awak Aceh di Tangerang. Ya pada berapa no? Nya kejadian baru lihat urut Jumat yang tekalan video baru ta. Jadi sebagaimana maklum, yang dinamakan dengan hudud. Hudud dalam Islam. Jadi disebut dalam Al-Quran nama tilka hududullah. Tilka hududullah yubayyinullahu. Demikian itulah hukum-hukum Allah. Jadi dapat dapati kata hududullah itu yang pertama sekali ketika dalam surat Al-Baqarah, ketika dijelaskan kutiba alaikumul qisas ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah sampai akhir. Nah, dalam penjelasan masalah tersebut nanti dikatakan tilka hududullah. Seperti itulah pidana ataupun hukum hudud, batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala yang Allah gariskan dalam Al-Quran. Maka mayoriti para ulama berpendapat bahawa orang yang gecemecu dengan kadar-kadar tertentu, yang kalau nak satu kadar yang difahami oleh para ulama dalam kitab fikih, iaitu satu bentuk kadar yang bak orang gasin kala bak orang kaya ka bernilai tentang masalah padu miskal mas dan macam itu, nanti terjadi khilaf pendapat para ulama. Yang jelasnya koh jaro dalam kasus pencurian itu ada yang pertama terjadi perbezaan pandangan para ulama ahli fikih tentang padu micok. Padu micok Sehingga je koh jaro. Sehingga mewajibkan koh jaro, dan hukum itu wajib ditegakkan untuk menjadi satu ketentraman dan kenyamanan orang menjalani udip jatuh rondonyanyo, dan satu bentuk ketertiban dan kedisiplinan agar setiap orang tidaklah memakan harta orang lain dengan jalan zalim, sebagaimana firman Allah, la taqulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam li taqulu fariqan min amwalin nas bil itsmi wa antum ta'lamun. Nah, maka sepakat para ulama bahawa orang cemocong tak kojaro tidak diperintahkan untuk dicabut nyawanya, tidak diperintahkan untuk dibunuh. Sehingga apabila lagi tanya tapoh, maka itu tetap kena tanya pidana pembunuhan. Karena memang syariat tidak menggariskan bahawa orang cemocong poh mati. Tetapi nah hukum andro. Sehingga apabila tamu hukum lagi tanya untuk kal lagi hukum oleh Allah, itu adalah merupakan zulman, satu bentuk kezaliman. Jadi satu bentuk kezaliman. Maka kita mohon dalam konteks ayat man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Maka orang yang sengaja membunuh seorang yang beriman bukan dengan alasan yang benar, maka balasannya adalah neraka jahanam. Itu dosa besar dan dihitung kisah dalam dunianya. Dihitung kisah dalam dunianya. Maka inilah tugas pihak berwajib untuk mencari tukang poh. Kemudian bagaimana untuk masalah anda kata ipoh ramai-ramai di masa macam sekarang, itu nak konsekuensi roy dalam fikih. Tapi yang perlu digarisbawahi bahawa hanya zira manusianya yang rampas hak kehidupan dari manusia yang lain kecuali di atas jalan yang benar. Jalan yang benar yang dimaksud di sini dalam konteks firman Allah surah Al-Isra surah 17, wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq faman qutila madluman faqad ja'alna liwaliyyi sultana fala yusrif fil qatl. Jangan kamu berlebih-lebihan dalam perkara membunuh. Dalam perkara membunuh pun tidak boleh berlebih-lebihan. Apalagi ini memang kalau hak dah bunuh illa bil haqq, kecuali dengan jalan yang benar. Imam Abu Fidah Ismail Ibn Katsir rahimahullah ta'ala dalam tafsir Ibn Katsir juz yang ketiga dalam menafsirkan surah Al-Isra tersebut membawakan hadis Nabi SAW dalam konteks firman Allah bunuh illa bil haqq, kecuali jika poh dengan alasan yang benar. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahawa makna illa bil haqq dengan jalan betul jika poh seperti yakhrujuna minad din, orang yang murtad. Itu pun setelah istitabah, setelah kita minta dia untuk bertobat lalu dia enggan bertobat, maka hakim, qadi boleh membunuhnya, diwajibkan membunuhnya untuk menjalankan hukum pidana. Tapi jika dia mau bertobat dan kembali fa in tabu, dia jika bertobat maka Allah menerima taubatnya dan dia harus memperbaiki diri. Kemudian orang yang dibolehkan dibunuh adalah zina yang muhsan, orang yang berzina ketika dia sudah punya istri dan punya suami.
tidak didapatkan bukti-bukti yang otentik dan saksi, maka dia dirajam sampai mati. Yang ketiga, dibolehkan membunuh adalah merupakan bughah, orang yang memberontak kepada pemerintahan yang sah. Atau dalam sebuah matan hadis yang lain adalah qisas, orang yang membunuh orang lain kemudian diambillah hak qisas, kemudian dia dibunuh karena membunuh. Maka tidak terlalu mudah, tengok terlalu bagah untuk dia apa Tak apa kau. Sampai mati. Jadi walau lagi tanya bunuh tapoh anak mati naruh taso-so meleleh ke siapa, akhirnya mengakibatkan kepada kematian. Ini akan sangat bermasalah. Satu-satu tolak ukur yang perlu saya jelaskan bahawa sebuah ketika di dalam sebuah jihad, dalam sebuah arena perang, para sahabat geih dalam kemah, kemudian gebar perumah dalam kemah masing-masing. Kemudian ketika malam mereka bersetubuh, keesokan paginya ketika mereka bangun, ketika genak beda, karena dalam kondisi junub, salah seorang daripada mereka itu kondisi badannya demam tinggi. Demam tinggi, dia tidak tahu pokoknya hana depu. Beliau tanya dalam keadaan demam tinggi, Tayamum. apakah boleh kita tayamum atau tidak? Dia tidak tahu karena pada kebetulan ayatnya mungkin gonya belum tahu informasi. Lalu ketanya kepada sahabat di samping kemah, Bilik kan? samping kemah, apa yang harus lakukan? Di sahabatnya mana hana depu cik, bahwa apabila kita dalam keadaan junub, lantas kita tidak bisa memakai air, tidak ada air, we hana phone fa illam tajidu ma'am fa tayammamu sa'idan dalaka hanompo. Jika kata hanai atau nai dipakai oleh binatang yang terhormati, nai, dit, hanset dan macam sebagainya, sebagaimana kajian-kajian fikih, kau jangan nak depu. Sehingga dia menyarankan, oh hanjut, oh belon depu hanjut payah mana. Lalu dia mandi, kemudian ketika dia mandi, terutama dalam bilik, hana trip, kerana tipus demam tinggi, dia mati. Sehingga dikerumunilah mayat tersebut oleh beberapa orang sahabat lain dan dilaporkan kepada Nabi SAW. Kemudian ditanya oleh Nabi, pakan, kau bisa kejadian seperti ini, pakan bisa mana? Maka aku pegah te, unol lu pegah elong ya Rasulullah, bahawa liu mano. Maka Nabi SAW berkata, qad qatal tahu, sungguh kamu telah membunuh dia. Yang kakak apa haji kah maksudnya? Dia dengan kebodohan katanya, apabila akan tak sengaja tak apa, karena hana ada depu tak pegah agak anggap tak apa. Lantas bagaimana jika memang dia katanya kada depu memang jikan pancuri lalu tak apa, atau memang tak depu lagi katanya haji pancuri tapi kan tak kau jaro hanya tak apa, atau terampas hak imam. Bukankah negara ini negara hukum? Jadi apabila memang setiap individual bisa menegakkan hukum, punya tip-tip katanya ban gara-gara ron hana semayang lungkoh dah kuron, si polan cemucu lung yakoh jaro haji, apa jadinya? Maka rusaklah tatanan kehidupan katanya, rulahlah tatanan kehidupan katanya dalam kehidupan bermasyarakat. Makanya di sini perlu adanya hakim, benar qadhi dalam kehidupan, karena dialah yang akan menegakkan hukum syariat supaya setiap katanya baik melomba-lomba tiap tegakkan hukum. Jangan main hakim sendiri. Ya menan le selapih. Menan lah selapih.